E prome organisacion cu nos a laga cuminsa mesora cu klas nobo ta Immigratie Aruba. Dus esey ta alivia e peso cu tin riba e organisacion. Pero pa loke ta trata presupuesto 2024, nos a percura pa un groeifonds, un fondo caminda nos por bay recluta personal pa full e cadena hudicial y, obviamente, un biaha cu e presupuesto 2024 aproba, cual nos lo trata, si tur cos bon, na november, otro aña mesora por cuminsa recluta personal, entre otro, pa e departamento di Immigratie Aruba. Y ta hopi importante, sobre manera mi a bisa den mi discurso tambe, e prome cara cu e bishitante ta wak ta esun di immigratieambtenaar y ta hopi importante pa nos tin suficiente personal pa e fluho, un biaha cu e bishitante yega Aruba, tambe por ta un lihe, pues un experiencia agradabel pa nos. Personalmente, mi filosofia ta cu mi ta kere vooral den departamentonan hudicial, bo mester tin un persona na cabes cu por tuma decisionnan y pa e personal sa tambe ken ta encarga cu e liderazgo di e organisacion. Y pesey personalmente mi no ta un fanatico di management teams. Sin embargo, hopi bia door di circunstancianan bo ta obliga, forsa pa pone un management team temporario, pero pesey mi ta asina importante cu finalisa e reorganisacion aki nos por nombra señor Abe tambe definitivamente den e functie di director di e organisacion aki. Esaki ta un trayectoria hopi largo, cu ta encera cu e reorganisacion tambe di immigratie, unda e formatierapport a keda cla y aproba door de ministerraad, dus voorgedragen door de DRA tambe. Y uiteindelijk zeker men cu colleganan tambe a ricibi een rechtspositie de organisatie na sigui dus het trajecto di carrière y na mester na landsbesluit cu ta ancra na rechtspositie. Tambe den esey, mi mes a wordo voorgedragen tambe pa esun cu dirigi e departamento aki, anto uiteindelijk awe tambe zeker de regla. No ta resta nada mas, señor, di manda un pabien grandi na tur personal di Immigratie Aruba. Awe nos a entrega 72 landsbesluit, un momento importante pa e personal, mirando e hecho cu nos ta ancra awor cu na posicion huridico, nos ta brindando un perspectiva mas largo, nan por sigui crece mas den e organisacion aki, pues ta toca tambe e parti salarial, kiermen nan tin un carera mucho mas bunita pa loke ta trata e futuro. Un pabien grandi y mi kier manda un palabra di gratitud tambe pa e trabou grandi y importante cu nan ta haci, no solamente pa e parti di husticia, pero tambe pa e parti di turismo.